Pab hnav tsho dub rov qab ntos nrog pab hnav tsho pab xoom tod, thib tag pab xoom tod yeej lawm na. Haub rho. Ub, tawm lawm, tsis na, txhob mus hauv no ne na. Tau 10. Koj muab koj los haus, pab yog tsis raug los haus. Tsis raug yawg los? Tshuav Kam Mab Kas, hliv rau Kam Mab Kas thiab, Kam Mab Kas twb twv los ne. Muab rau Kam Mab Kas xwb os. Ua yuav hab niam raug thiab haub haub no na. Tau tsib los tau 10, tau tsib los. Kuv twb tsis twv no na. Twv pes thim ntag ho tseem yuav tsis twv li cas. Thaj tsam li 15 tej ntawd. Kam Mab Kas los hais lus thaj tsam xwb thiab. Ncas ncas lawm. Ua li no thiaj li mas. Txhob maj mus hauv lawm. Thib no laib 15 kiag. 15 ces 30 os. Puas tas 15 twb tsis yeej, tsam no 30 thiab cas yeej lawm. Ua cas thaum peb ntaus tsis tso hauj li ntawd na, qhov tiag na. Ua yuav npeeg du lug. Tab sis 30 nyuaj. Kuv twv lawm, kuv twv lawm, kuv twv nej peb leeg tab sis yog nej tsis tswv ces kuv haus. Yog nej tsis sem li nej tsis tswv ces nej haus. Tsis sem, tab sis yog yuav qab neeg mas sem os. Sem yuav qab neeg no tau raug haus npias. Yog tias peb tswv kiag ces koj ib leeg haus peb, peb khob ntawd yog. Ib tug tswv koj kiag, koj tswv koj kiag, koj koj. Tsis haus peb khob, peb yog ob yog nej tsis tswv ne. Ntaus tsuag ne txhob khib khib xob thiab, thiaj tau ntaus sai mas. Peb leeg tswv kuv haus kiag peb khob. Tej zaum koj tau li pem tau yuav haus npias thiab. Ua yuav ib khob. Ua yuav luag ob khob tiag. Ua Tsis yeej. Tsis yeej tab sis laib haus. Lub pem mas tsum ib toj 50 li xwb kawm os. Ua yuav hau tiag tiag li lauj. Tib npaj xwb tau 15 os. Qhov pem no mas tsis tau, qhov pem no mas yeej mas yeej yeej Nej raug peb npaj, peb npaj 15 tag nrho ces neb yeej kiag li xwb. Yog nej tau 15 kuv haus peb khob na. Ho yog tsis tau nej haus ib leeg khob. Txhob raug lawm na, dab vaj txhob raug na. Ib leeg ib khob rau lawm. Yuav luag. Laib 10 ces 25 os. 25 tau 30. Nej laib 10 ntxiv ces yeej os. Ua cas? Nej txhob mus ntaus tsam raug lawv tus laj kab na, nej tau qhov na. Nej ntaus tib lawm ua cas puv puv. Txhob maj maj, txhob maj maj mas. Dab laug, qhov puv puv khob ces 15 tau peb khob, ib tau peb khob na. Thib no puas aus na? 15 ces ib tau peb. 15 ib tau peb na, rau rau na. Twb tsis tshuab kiag zaum no, yog tshuab yog haus dua. Ua ntej na. Yog tsis laib os. Yog ib lub xwb thiab. 15 ib tau peb tsis tau haus na. Yuav dag na yom. Txhob maj, tshuav ob tug, tshuav xib fwb kawm nkawd ob leeg. Yuav luag raug thiab ntag. Twv lawm. Kuv twv ua ntej peb tug ntaus lawm. Nej chwv kiag xwb ces kuv haus os, tab sis kuv twv ib tug zuj zus. Peb yog no muaj ib tug raug xwb ces koj haus. Kuv twv ib tug zuj zus ne. Yog nej raug kiag peb leeg ces, nej raug kiag peb leeg tau. Yog ib tau ob puas kam lawm? Ib tau ob. Peb yuav kom coob kiag na. Ntaus kom tau hau na. Raug kiag.